sjest. Ja, tak. Jel to da se jede? Yes. Pica. Kuharu, spada ti kapa. Vidi kuhara, spala mu kapa. A ovaj kuhar je dobar, vidiš, ima rukavicu bijelu. Kojom prepada. A kuharu? Da vidim kakva ti je pica. Kuharu. Kuharu, da vidimo kakva je ispala pica. Jesi isjekao? Nisam. Pa da je malo sjecni. Ma nemam nož. Evo ovako ćemo. Može ovim. Evo ga, evo ti još malo sjeci. To. Joj, vidi kakva je dobra. Joj, pa nije to kapa, bolan. To je pica. Ma nije to on, to picu, bolan. Ma nije. Ovako mu stavi ovdje. Ko haljinu, ono, ovako. Vidi, ima on. Ima on pregaču. Imam.